Halleluiah. Amen. Topa minthanna le vangliatna khempeuh tal tawntung ta hen. Amen. Lungdam mahmah hang, Topa in ah tuni in ah a tate hong kaikhawm in ah, ama ni siangthote, ni hoih hun, ni hun nuam hun phate hong piang in ah, a masa in ah Topa min phat hi. Amen. Topa minthanna le vangliatna khempeuh tang tawntung ta hen. Amen. Tuni in ah biak Pasian nungta ahih manin ah tuni in ah i biak Pasian, vantung leitung a bawlna khempeuh piangsak tua Topa Pasian Jesu Khrist pahtawina i khutte bengin a thakin Topa pahtawi khawm ziahziah ni. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Giapna nei pak ni. Halleluiah, lungdam ung Topa, nuam ung na tate nong kaikhawm a, tuni takin nangma thu nungta kammalte Topa tangko ken. Nong itna Topa, Kalvari mual tungah hong si in Topa, hong kigu in Topa, sihna pan tho kik in tuni in ah nangma lungdamna thu gospel tangko dingin Topa nangmah, nang na tapa keimah Topa na nasem. Tuni in ah ka gen ding thu le la na kammalte Topa, nangmah Kha Siangtho na deih bang hong kaih ding uh, hun le vai khempeuh Jesu Khrist na min thu ngen kong kia uh, Jesu Pasian aw. Amen. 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 Lungdam hang Topa, tuni in ah kim le pam haksatna, lungkham sinkhamna tampi om mah ta se leh, Topa nangma bawlsa huih siangthote hong diksak zel in, a masa in Topa min phat a, tuni in ah i kim i pam ah en le hang, a ni a ni in ah to natna, pul natna a nei khang semsem a, tuni in Pasian in eite tua kawmkal panin hong kem in, tuni in ah cidam takin ama min phat thei dingin ah hong kem manin ah a thakin Topa min phat hi. Topa na bawlsa huih siangthote, oxygen te Topa na diksak a, tuni in ah tu laitakin ah en le hang zato ah Pasian in a piak tuni in ah huih siangthote a dik thei lo mi tampi om a, oxygen tawh a naknak Pasian in tuni in ah tuate kawmkal pan tuni in eite a thakin ah ama hoihna tawh, ama itna tawh tuni in ah hong tuam a, haksatna tampi om mah ta se leh Pasian eite tuate panin hong kisusak, hong kisawksak kha lo ahih manin ah tuni in ah Topa min i phat hi. Topa hoihna hi a tuni in ah. Topa hoihna pen gen gen le hang tuni in ah gen cim lo ding, bei thei lo ding. Tuni in ah tua ahih manin tuni in ah i kikup dingin ah a masa in ah Topa hong pai hun ding hun nunung ciang bang thu piang ding hiam? Topa hong pai ding hun nunung kuamah in thei lo hi. Tua ahih manin ute naute, kiging kholin a tawntungin tuni in ah i om ding pen tuni in ah a thakin hanthawn nuam ing. Tuni in tu laitakin Topa hong piak ni pha hi. Tua ahih manin tuni in ah a hun om lai, a nai om lai in ah tuni in ah hih Topa kammal um in sang ding a. Praise the Lord. Tuni in ah i up ding, i san ding i Pasian kammal tuni in ah nang le kei in Pasian in hun hong pia lai man tuni in ah Pasian hong pai hun ding kuamah in thei lo hang a tuni in ah a tawntung i kigin ding tuni in ah a thakin hanthawn nuam ing. Hih leitung nuntakna pen tu laitakin ah, hih leitung pen tuni in ah leitung a na a khak a kip khat beek om lo hi. A kho ding khat beek om lo hi. Tua ahih manin Pasian in, Jesu in bang ci hiam cih leh, van le lei a mangthang ding a, ahi zong ka kammal cihmah hun bei ngei lo ding hi ci. Tua ahih manin leitungah na khat bek a kip ding om lo a, tua ahih manin Jesu i neih leh tuni-in ah eite a kip ding bek hi hi. Jesu nei in, Jesu i up leh tuni-in eite bek a kip a kho ding bek hi hi. Praise the Lord. Amen. Topa minthanna le vangliatna khempeuh tang tawntung ta hen. Amen. Topa hong pai hun ding hun nai ta ahih manin tuni-in ah Topa hong pai hun ding hun nunung tuni-in ah hanthawnna hong pia nuam ing. Johan masa lian 2 a neu 15 pan 17na. Johan masa lian 2 a neu 15 pan 17na en le hang. Leitung ahih leh a sunga om nate khatpeuh it kei un. Leitung ahih kei a sunga om nate khatpeuh it kei un. Mi khatpeuh leitungah it leh ama sungah Pa itna om kei hi. A hangin leitunga om na khempeuh, mawhdim, mi lunggulh luatnate, mittang ngetlahnate, neihsa le sepna kisalhpihnate, Pa tung pana hong pai hi lo hi. Leitung pan ahi hi. Leitung le ama deihna mangthang le la, ahi hangin Pasian deihna bangin a gamta mi a nungta tawntung hi. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Amen. Hih leitung a i kisak theih ding, i kiselhpih ding bangmah om lo hi. Hih leitung a nate khempeuh tuni-in ah kiphatsakna bek hi. Kihihsakna vive hi. Tua ahih manin hih bang lungsim, hih leitung nate i neih leh lungsim a i puak leh tuni-in ah Pasian itna om lo hi ci hi. Tua ahih manin hih leitung a i it lah ding bangmah om lo a, leitung it lah in i lunggulhnate kiphatsakpih leh tuni-in ah mangthang ding ci hi. Tua ahih manin ute naute, ahi zongin leitung a kip khat bek om lo. Ahi zong Pasian thu zui in, Pasian a um mi peuhmah pen tuni-in ah bang ci hiam cih leh nungta tawntung ding hi ci. Praise the Lord. Amen. Jesu in bang ci, kei a umte a tawntungin nuntak tawntungna ka pia ding hi ci. Tua ahih manin ute naute, thupi hi. Tawntung nuntakna i cih pen koimah kingah lo hi. Na zongzongin koimah om lo ding hi. Ni khat ni ciangin Pasian bawlsa nate khempeuh bei ding a, ahi zong tua Jesu Khrist a um mite pen tawntung nuntakna ngah ding hi. Praise the Lord. Amen. Tua ahih manin hih tawntung nuntakna ngah ding Pasian in hong sapna hih kammal tuni-in ah umin muang ding a, van le lei ah mangthang zongin ka kammal cikmah hunin bei lo ding hi ci hi. Praise the Lord. Tua ahih manin hih leitung i nuntak sun ah ute naute, kisak theihpih ding, i luat ding bangmah om lo hi. Tua ahih manin tuni-in ah Jesu umin Pasian a it mi peuhmah nungta ding ci. Tawntung nuntakna ngah ding ahi. Amen. Amen. Topa minthanna le vangliatna khempeuh tang tawntung ta hen. Amen. Tuni-in ah hih leitungah, leitung nate lunggulhna lungsim i neih leh, hih leitung nate Jesu mahmah dawimangpa in a zelh laitakin bang ci? Ka kiangah kei hong bia inla hong khukden in. Tua hi, hih leitung na khempeuh nang kong pia ding hi ci. Tua ahih manin hih leitung nate it bel in i neih leh dawimangpa in na kisap bangbang hong pia ding hi. Hih leitung nate hi. Ahi zong kip lo hi. Hihte bei ding hi. Tawmvei sung bek hi. Inn le lo, sum le pai, mawtaw bangte tuni-in ah themvei bek hi. Ahi hang a tawntung a kip pen Pasian bek ahi hi. Praise the Lord. Amen. Tuni-in ah tua kip a kho pen tuni-in ah zong ding a, um ding a, tuni-in ah lungsim takpi tawh tuni-in ah Jesu umin i sanna leh tuni-in ah hih kammal i sanna, hih Pasian kammal nungta gamta lai man, tuni-in ah hih kammal pen i san leh tuni-in ah eite nuntak tawntungna hong pia thei kammal ahi hi. Amen. Amen. Tua ahih manin ute naute, Pasian kammal pen tuni-in umin muang ngiat ding a, Topa in thakin mimal kim khat ciat thupha pia hen. Amen. Tua ahih manin hun nunung ciangin bang thu hong piang ding a, bang hong piang ding a cih tuni-in ah i kikum ding. Tuni-in ah Pasian hong pai ding i vekin i thei, mi kim in thei hi. Ahi zong bang hun, bang hun a hong pai ding cih thei kei. Ahi zong hong pai ding hi cih i thei hi. Bang hun laitak hong pai ding, zan kim laitak hong pai ding cih hi. Tua ahih manin a hun a nai ding i thei kei a, ahi zong hong pai kik ding cih pen i za, i thei hi. Timote nihna lian 3. Timote nihna lian 3 a neu 1 pan 7na. Ahi hangin hih thu ciamteh in, ni nunungte ah a lauhuai hunte hong piang ding hi. Mite in amau le amau ki-it, ki-itte, sum deih luatte, kiselhatte, kisatheite, siatgen hatte, nu le pa thu a mang lote, nu le pa thu a mang lote, lungnamna mel thei lote, a siangtho lote, itna nei lote, a maisak nuam lote, gensiat hatte, amah le amah ki-uk zo lote, a ngongtatte, a hoih deih lote, a zuautatte, a gamtatte, a gamtatte, a kimisakte, Pasian it ding sanga nopsakna it zawte. Pasian mina Pasian min a lim nei, lim nei napi a, a vangliatna nialte hi ding uh hi. Amaute kisawh kha kei in, amaute kinelnel in, mi inn ah va lut uh a, mawhnate tawh kidim lunggulhna namkim a suk, a suk nawk, a ton nawk, a to nawk, a sinsin hanga a thutak a thei lo numei zutzaute a va zo thawh gawpte ahi uh hi. Ute naute, hun nunung ciangin mite bang hih lai hunah Paul in siangtakin hong gen hi. Timote tungah lai a khakna hi. Hun nunung ciangin mite kihihsakna, kiphatsakna, gensiatna, nu le pa thuman lohna, tuninah Pasian thu zui loin hih Pasian thu pen a, tuninah hih Pasian thu pen ahi lo lamah genna, kamzul khat tawh Pasian thu a leh lamah genna, mi tampi khemna hong tung ding hi ci. Tua ahih manin ute naute, thuman thutak a sinsin hangin tuate thei zo lo ding hi ci. Tua ahih manin ute naute, hun nunung hih bang thu hong tung ding hi ci. Tua ahih manin pilvang in Timoti aw ci hi. Tua ahih manin ute naute, hih in tuni dong eite a dingah hun nunung hong tung ta hi. Tuni a hun nunungah kamsang mi tampi hong piang ding. Tua ahih manin ute naute, pilvang in Pasian, hih Pasian kammal tawh i nuntak ding pen hun nunung ahi hi. Pasian hong pai ding pen kuaman thei khol lo hi. A hun a ni ding thei lo. Ahi zong hong pai ding hi ci i thei hi. Tua ahih manin, tua ahih manin ute naute, Pasian hong pai ding hun ciang tuninah hih bang gamtatna hong tung ding hi. Siatna hong tung ding ci hi. Pulnatna hong tung ding ci hi. Gam khat le gam khat hong kido ding ci hi. Tua ahih manin hih bangte i et tak ciangin hun nunung hong tung taktak a, tu laitakinah kikhop thei lo hun zong hong tung ta hi. Tua ahih manin mailamah hih pen limlah kholh ngai man ute naute, Pasian hong pai kik ding hi ci tuni i thei hi. Ahi zongin i um hiam, i zui hiam, i kiging nai hiam ci tuni a thakin hong hanthawn nuam. Tuni a tawntungin i kigin ding a thakinah tuni a, tuni in Topa hong piak ni pha hi. Tuni in Topa hong piak ni hi. Tua ahih man tuni in hotkhiat ni hi. Tuni in hih Pasian thu na zak leh tuni in hih Pasian thu um inla sang in ci. Praise the Lord. Praise the Lord. Tuni in, tuni in nang a ding kikhel ni, kikhel hun hi ta. Topa minthanna le vangliatna khempeuh tang tawntung ta hen. Amen. Tua mah hun nunungah bang thu hong piang ding? Matthai lian 24. Matthai a lian 24, 32 pan en suk ding a. Matthai a lian 24, a neu 32. Theikung panin thu phawk un. Thei a hiang hong mengin a teh hong no ciangin khuakhal hun hong nai ta hi, ci-in na thei uh hi. Tua mah bangin hih ka thugente khempeuh na muh ciangin mihing Tapa hong tun ding hun hong nai mahmah ta hi, ci-in na thei un. A mantakin kong gen in ah, hih lai-ah om mite a sih khit ma-in hih ka thugen khempeuh hong tung ding hi. Van le lei a maimang zongin ka thugente maimang ngei lo ding. Praise the Lord. Praise the Lord. Ute naute, hih lai munah Jesu in gentehna pia hi. Theikung panin a hiangte hong men tak ciangin khuakhal hun hong nai ta ci na thei uh hi ci. Tua mah bangin hih ka thugente khempeuh na muh ciangin mihing Tapa hong tun ding hong nai ta hi, hong nai mahmah, kong biangah hong nai ta hi ci. Tua mah hih bang thute i zak ciang pulnatna om ei. Tu laitakin ah gam khat le gam khat kido ei, kumpi kiteelna buaina om ei. Innkuan sung ahi zongin khat le khat kidona kihuatna hong khang semsem hi. Hih bang hun hong tung ciang mihing Tapa hong pai hi ding hi ci kong biangah hong nai ta hi ci, na thei un ci. Tua mah hun nunung ahih man ute naute, kigingsa in i om ding tuni-ah a thakin tuni-ah i kihanthawn. I kiging takpi hiam ute naute? Topa hong pai ding hun nai mahmah hi. Ahi zongin a ni le a nai hun ding pen kuamah in thei lo hi. Vantung a om vantung mite ahi a, Tapa nangawn in ahi zongin thei lo a, Pa Pasian bekin thei hi. Jesu in hih lai munah bang ci? Ama mihing hihna tawh thei lo hi. Ahi zongin thei hi amah in. Ama mihing hihna tawh tuni-ah thei lo a, ahi zong Pasian in tuni-ah ama hong pai ding pen kuamah in thei lo hi ci hi. Pa bekin thei hi ci. Tua ahih manin ama hong pai hun ding bang tawh kibang ci? Noah hun lai tawh kibang ding ci. Noah hun lai uphun lopi khat in tuicim a tun bangin mihing Tapa zong uphun lopi khat in hong pai ding hi. Thupi mahmah hi ute naute. Noah hun lai-in Pasian in Noah tungah teembaw lamin hih leitung ka sawp ding hi ci-in thu pia hi. Noah in kum tampi, kum 100 tam, kum 100 bang teembaw lamin lamlam. Ahi zong mite in Pasian in tua ci hi ci Noah in gengen ta leh mite in um lo hi. Tua mah bangin Jesu in bang ci? Kei hong pai ding zong hih Noah hun mah bang ding. Tua mah Topa hong pai ding hi ci i thei hi. Mi khempeuh in thei hi. Ahi zongin Noah hun lai bangin ah Noah i gen bek a thei hiam, i um hiam ute naute? Ki-etkak hi a. Pasian in Noah teembaw a lamsak laitak mite simmawh in, nang mual tungah na lam, mi tuipi gei lam hi ci. Simmawh bawlbawl mah ta leh Noah in um in Pasian thupiak mang hi. Tua ahih man tu hun laitakin Jesu in bang ci? Kei kong pai ding hi ci hi. Ahi hong pai hun ding kuaman thei lo hi. Hong pai ding ahih manin nang zong na kiging takpi hiam? Na ready takpi hiam? A mansa in na om hiam? Tua ahih man Topa hong pai ding thei na hih man tuni-ah kigingsa in om hi. Noah hun lai mah bangin tuni-in ah hong pai ding ci hi. Tuicim a tun ma hunin teembaw sungah Noah a tum ni hun ciang dong mite in an ne zu ne in om uh a, mo kipi in mo kikha in nuntak ngeina bang om uh hi. Tua ahih man ute naute, Noah hun lai-in mite, Noah te innkuan teembaw sungah a lut ni dong mah in mite in simmawh in, ei, teembaw sungah lut ei ci mah ding hi. Mo kipi in, nuamsa in, zu le sa ne in pawi bawlbawl mah ding hi. Tua mah bang tawh kibang tektek ding hi ci Jesu in. Mihing Tapa kei hong pai hun ding pen Noah hun lai mah bang mite in nuamsa in, ei, nopna om ei, daihna om ei, kilemna om ei ci-in mite in nuamsa in pawi bawl in party ci ding hi. Tuni-ah ute naute, tua laitak tawh a kibang hun hong tung taktak ta hi. Tuicim hong tungin tui in mi khempeuh a tupcip hun ciang dong kuamah in bangmah a thei lo mah bang, mihing Tapa hong pai ciangin zong kuamah in thei khol lo ding uh hi. Tua hun laitakin lo a kuankhawm mi nih khat kila in khat kinusia ding hi. An sukhawm numei nih khat kila in khat kinusia ding hi. Tua ahih ciangin bang hunin na Topa hong pai ding cih thei lo na hih manun na pilvang un. Ahi zongin na phawk ding uh thu hi. Inn neipa in zan laitakin gutapa a pai ding uh thei khol leh amah in na pangin a inn luhsak lo ding hi. Tua ahih manin mihing Tapa zong note uh mawh loh hun laitakin hong pai ding ahih manin note zong kiging tawntung ta un. Halleluiah. Halleluiah. Ute naute, tua ahih manin ute naute, Noah hun lai-in mite tuicim in buknel in a tun dongin, Noah te innkuan teembaw sungah kikal in a om lai dongin mite in pawi bawlbawl lai hi. Tua ahih manin Topa hong pai ni ciangin pulnatna om ei, gal tung ei, kici ding hi. Hihte pen mite in ah, scientist te in ah, aw a ngeina hi, aw tua bang a piang thei mah hi, khuahun zui hi zong ci thei mah hi. Ahi zongin tuni-in ah i kong biang ah hih bang hun hong tung ta hi. I kong mai ah hun hong tung ta ahih man tuni-in ah i theih ding, i phawk ding, hih theikung tawh Jesu in gentehna hong gen khin ta. Amen. Praise the Lord. Amen. Tua ahih man ute naute, pilvang ding a, Jesu in bang ci? Kuaman Gu Tapa hong pai ding thei lo, thei leh kigingkhol ding hi ci. Tua ahih man i Topa hong pai ding thei lo ahih man a tawntungin kiging ding hi a. Amen. A minute, a second, a nai in ah tuni-in ah Jesu tawh i kizopna kitatsak lo hi a. Praise the Lord. Praise the Lord. Amen. Noah hun lai mah tawh kibang ding hi ci. Mite nuamsa in zu le sa tawh bawlbawl ding hi ci. Tua ahih manin tuni dongin ah Jesu hong pai ding, Topa hong pai kik ding mite in gen, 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 gen thei. Tua mah bangin Noah hun lai-in zong Noah in, Pasian in leitung sawp ding hi ci, Noah in gen, gen mah ta mite in um zo lo. A hun a tun ciang mi khempeuh si mai a, Noah te innkuan suakta bek hi. Tua mah tawh kibang ding ahih man ute naute, Jesu hong pai kik ding hi. Jesu hong pai kik ding hi. Tua na mawhnate uh kisik ding un ah, Jesu Gumpa Honpa sa, Jesu Khrist min tawh kituiphum un ci. Tuni-in ah gen, gen i tangko ko a, ahi zongin tuni-in ah ute naute, Noah in zong teembaw a lamlam laitak mi tampi in um lo hi. Ahi tuni-in ah Jesu hong pai ding tuni-in ute naute, eite in i ngah ding hamphatna, i ngah ding lungdamna, i ngah ding tawntung nuntakna, i ngah ding hamphatna khempeuh i tan loh nadingin tuni-in ah lametna kip, upna kip, muanhuai tawh tuni-in ah nungta in, ama sungah zung thuk kha in tuni-in ah upna tak i neih ding tuni-in ah a thakin ah hong hanthawn nuam hi. Amen. Praise the Lord. Amen. Peter nihna lian 3 a neu 2 panin suk lai ding a. Peter nihna lian 3 a neu 2 panin suk lai ding a. Tanglai pek pan, tanglai pek a kamsang siangthote, thugenkhote, note lakah sawltak nasemte in Topa le Honpa thupiakte a hong gensawn uh thute na phawk ding uh ka deih hi. Hih lai munah nungzuipi Peter in bang ci? Tanglai pek a kamsangte genkholhte le ko sawltak nungzuite genkholhte khempeuh na phawk ding uh ka deih hi ci. A masa in na theih ding uh panin hun nunung ciangin amau pumpi deihna zui-in a gamta mi pawlkhat hong om ding a, amaute in note hong zahpih bawlin hi. Amaute note hong zahpih bawlin. Hih lai munah ute naute na ngai bo. Amah hong pai kikna ding a thuciamna a bang ci ahi hiam? I pu i pate zong si khin ta uh a, leitung piancil a kipan tu dong na khempeuh a kibang mah in a om nai, a om om lai hi hong ci ding uh hi. Amaute na kitheihmawh bawl uh thu pen tanglai pekin Pasian ama kampauna tawh vantung le leitung na piangsak hi. Tui sung panin tui mah tawh leitung na piangsak a, tui tawh a piansak leitung pen tui mah tawh na susia leuleu hi. Tu-in Pasian in kampauna mah tawh mei tawh haltum dingin tu-in a om vantung le leitung a kikoih, a kikoih cing hi a, Pasian a om lo mite thu kikhenin kisuksiat hun ding lakin om ahi uh hi. Ahi zongin ka itte aw, na mangngilh loh ding uh ka deih hi. Ka deih thu in Topa dingin ni khat le kum khat, kum 1000 le ni khat a kilamdan luatna om lo hi. Ute naute, Pasian hong pai hak hi zenzen lo hi. Kum 1000 le ni khat kibang hi ci ama ding, ute naute. Ei a kum 1000 pen ama ding ni khat bek ahi hi, ute naute. Ama kamciamna pen a hong pai hak hi zenzen lo hi ci hi. A neu 9-na ute naute na ngai bo. Mi pawlkhatte in ngaihsutna bangin Topa in a kamciamna hong tungsak hak hi zenzen lo hi. Note khat pek in siatna na thuak khak ding uh deih lo ahih manin, na vekpi uh na kisik ding uh deih ahih manin hong pai nai lo na pen note hong khualna hi zaw. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Amen. Tua hi mun ute naute, Pasian hong pai hak, Topa hong pai hak hi zenzen lo a, mi pawlkhat in Topa hong pai hak kei zekai ci ze, ci kha mai ding hi. Ahi zongin note khat pek na manthan loh nading un, na mawhna pan un kisik kik hun ding hong ngak na hi zaw gige hi ci ute naute. Na kisik kik nai kei leh na kisik kik hun ding hong ngak ahi. Tua hi mun ute naute, Jesu hong pai hak zenzen lo hi. Tuni-in ah na kisik kik nai kei leh, Jesu Gumpa Honpa na san nai kei leh, Jesu Khrist min tawh na mawhnate a mai thei leh na kituiphum nai kei leh, tuni-in ah na hong ngak ahi hi. Praise the Lord. Topa in ni kum 1000 pen ama ding ni khat bek ahi hi. A zekai hi zenzen lo hi ute naute. Ahi zongin theihkholh lohpi in guta bang Topa hong pai ding hi. Topa hong pai ding ni hong tung ding hi. Tua ni ciang nakpi takin a gingin vantungte mai suk in, vantung nate mei in kangtum in maimang ding hi. Leitung le a sunga na khempeuh a mangthang ding hi. I kiginkholh loh laitakin dena i gen ahi. Noah hun lai bangin mite in nuamsa in khua phawk loin a om hun laitakin Pasian in leitung a sawp mah bang ute naute, Jesu hong pai kik ding hun pen kiginkholh loh laitak, lungmuang takin nuamsa in i om hun laitakin hong pai tektek ding ci hi. Praise the Lord. Amen. Tua ahih manin ute naute, kuaman Topa hong pai hun ding thei lo in a tawntung in kiging ding ahi. Praise the Lord. Topa minthanna le vangliatna khempeuh tang tawntung ta hen. Hih nate khempeuh amah hong pai ciang bang piang ding ci? Hih vantung le hih leitung nate kang mang ding a, tui suah mang ding. Ahi zong ute naute, nang le kei Pasian hong kamciam om hi. Van thak le lei thak Pasian nang le kei hong kamciam. Eite in Pasian hong ciamsa thuman bekbek a kizatna ding mun van thak le lei thak a ngak hi ci. Amen. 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 Halleluiah. Tuni van thak le lei thak Pasian in nang a ding hong bawlkholhsaksa Jerusalem khuathak. Tuni Pasian in amah a um mite, amah a muang mite a ding Pasian in a bawlkholhsaksa tuni i um ding, i thei ding. A Jesu Lai Siangtho in bang ci? Pasian in amah a umte a bawlkholhsaksa kuaman mu lo in thei lo hi ci. Ute nau, en i thei hi. Pasian in hong kamciam hi. Tawntung nuntakna hong pia ding hi. Nang le kei a ding van thak le lei thak hong bawlsak. Van thak le lei thak hong, tua lai munah tuni-in ah Pasian nang le kei amah tawh mangkhawm in hong sam ahi. Hih a bawlsa nate khempeuh ni khat ni ciang hih khempeuh Pasian haltum ding hi, tui suaksak ding hi. Tua manin Topa hong pai hak zenzen lo, nang le kei Pasian i kisik kik hun ding hong ngak ahi zaw. Praise the Lord. Luka lian 13 a neu 3-na in bia. Luka lian 13 a neu 3-na. Hi lo hi, ken kong ci-in ah, na mawhna pan uh na kisik kik kei uh leh, amaute mah bangin note zong na si ding uh hi ci. Tua manin ute naute, kisik kik lo phamawh hi. Nang le kei nangawn zong i kisik kik kei leh Pasian gam lut lo ding a. Nungzuite kiangah Jesu in ci hi. Note zong na kisik kik kei uh leh, amaute mah bang note zong na si ding uh hi ci. Tua in Pasian Pasian deih bang kisik kikna hi. Topa aw, mawh ing, kei mimawh hi ing Topa aw, kei mawhna tang dingah nang hong si hi, ci-in upna tak tawh hih lungdamna thu um in sa in kisik kik in, Jesu Khrist Gumpa Honpa sa in, Jesu Khrist min tawh i mawhte maitai in, Jesu Khrist min kituiphum tak in kisik kikna hi. Amah tawh sikkhawmna, amah tawh kiguikhawmna, amah tawh thawhkikkhawmna hi. Praise the Lord. Amen. Tua ahih manin ute naute, Matthai lian 23 a neu 39na bang ci lai. Ken kong gen in ah, Topa min a hong paipa in thupha ngah hi, na cih mateng un kei nong mu nawn kei ding uh hi, a ci. Tua man tua Jesu pen Pasian min a hong paipa ahih manin, tua Jesu in thupha ngah ta hen. Tua Jesu in Pasian hi, a man taktak Topa Pasian hi ci-in na up na san mateng in ah kei nong mu kei ding uh hi ci. Praise the Lord. Tua Jesu Khrist in Pasian min a hong paipa hi ci. Um in sang in, Gumpa le Honpa in sang in, i up i ma i suan taktak tak ciang tuni in ah Jesu i mu ding hi ci. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Topa nuntakna le vangliatna khempeuh tangtawn tung ta hen. Tua ahih manin ute naute, Pasian hong pai hun ding nai mahmah. I kong biang bek a om ta ahih manin ute naute, tuni in ah pilvang in. Nungzuite thu genkholhsa, kamsangte genkholhsa khempeuh tuni in ah tangtung khin ta a. Jesu in hih bang thu na zak uh ciangin, mihing Tapa hong pai ding hi ci nai ta hi, na kong biang a om ta hi ci. Ute naute, hih leitung a kisak theihpih dong kei, hih leitung nate kiphatsakna, mit tawh kiphatsakna, kihihsakna tawh kidimnate hi. Ahi zong leitung nate na deih leh tuni in ah Pasian, hih leitung kum, hih leitung a luah dawimangpa'n hong pia thei lua hi. Jesu kiang mahmah zong, kei mai-ah kei hong bel hong kun in a cih ciang, nong kun leh hih leitung nate kong pia ding hi ci. Tuni ute naute, hih leitung nate kimanna khat zong om lo hi. Hih leitung na, hih leitung khempeuh nei in na kha tan lecin bang lawh hi. Kuamah in amah le amah kha tankhia thei lo hi. Tua na kha nuntakna, na pumpi hong tankhia thei pen Jesu Khrist Pasian bek ahi hi. Praise the Lord. Amen. Jesu min lo buang vannuai a kici a eite kihotkhiatna ding min dang kipia khat zong om lo hi ci. Tua ahih manin ute naute, tua Jesu pen Pasian min a hong paipa hi, thupha ngahpa hi na cih mateng kei nong mu kei ding uh hi ci Jesu. Tua ahih manin ute naute, i kisak theihpih dong lo hi. Leitung nate bei ding hi ni khat ni leh. Tuni a kip a kho pen Pasian bek hi. Tua Jesu Khrist nei in, tua Jesu Khrist umte pen kip in kho ding a, amah tawh nun tawntung nuntakna ngah. Tua ahih manin ute naute, hun nunung a pen pilvang in tuni a tawntung in i kigin den ding pen tuni a thakin hanthawn nuam hi. Praise the Lord. I Topa hong pai pen a zekai hi lo a, amah in kum 1000 pen ni khat bek lo tuni in ah, nang le kei a kuamah khempeuh online pan hong ente a kipan tuni in ah, nang le kei kisik kik in, Jesu Gumpa Honpa sa, mawhnate kisik kik in, i mawhnate mai theihna in Jesu Khrist min kituiphum ding Topa hong ngah ahi gige ahih manin tuni in a kuamah ciat Topa in telsiam mimal khat ciat pang pia hen. Nang le kei zong i kisik kei leh si ding ci ahih manin tuni in ah Pasian hong kah pen kisik kik in Pasian kiang Jesu Khrist ma i mawhnate pulak in Topa kei mawhna tang ding hong si hi. Tua ahih manin ci upna tawh tuni in ah Jesu Khrist um in, ama kammalte um in, van le lei a mangthang zong ka kammal mangthang lo ding ci tuni in ute naute, hun nunung hong nai ta in tuni in Jesu Khrist Gumpa Honpa in san ding bek kisam ta hi. Tuni Topa hong piak ni a, tuni Topa hong piak ni a, tuni in ah, tuni pen ni pha ni hoih ahih manin tuni in ah Jesu maizuan in tuni in a thakin zing ciang hun ding, den ciang hun ding kuamah in thei lo ahih manin tuni in ah a tawntung kigingsa in om ding mimal kim khat ciat Topa in pang pia hen. Amen. I gen khempeuh Topa minthanna le vangliatna khempeuh tangtawn tung ta hen. A kuamah ciat hih thu gen a ngai khempeuh Topa a thakin lungsim kha mit honna, ama sungah zungthuk khakna Topa in hong sak ngiat ta hen. I gen khempeuh Topa minthanna le vangliatna khempeuh tangtawn tung ta hen. I vekpi in ding khawm tawh Topa tungah i lungdamna zahzah tawh Topa kiang kikoih in, Topa kiang i mawhnate pulak in, a thakin Topa lungdam in nong itna ci-in a thakin amah pahtawi kawm ding. Halleluiah, halleluiah. Praise the Lord. Oh, nangmah maipha hong mawhna nei ko na tate na mai-ah si kik in Topa. Oh, halleluiah. Si kik na a deih, si kik na a kal Pasian Topa. Oh, halleluiah, halleluiah, halleluiah. Oh, halleluiah. Halleluiah. Oh, halleluiah. Oh, halleluiah, halleluiah, Topa. Oh, lungdam ung ei Topa, mawk ung ei. Nong itna le Topa, nong hehpihnate kicing hi. Tuni-in ah Topa, na kammalte Topa, ka kigen, ka kigen. Oh, a thakin nangmah in Topa, na tate, Topa, kionna. Oh, Jesu na mai-ah mawhna khelhna khempeuh, nangma muhna kisel sim khat om kei Topa. Na khempeuh Topa kihong kei nangma. Na mawhna khempeuh na mai-ah pai. Kisik kik in na mai-ah. Tuni-in ah kote kikona awte hong sa in. Nangma mai-ah Topa, paubatna om hel un Topa. Oh, nong pai hun ding a kikopna Topa, kigingsan Topa, a mansan Topa, nangmah kong ngak Topa. Na mawhnate hong pulak un Topa. Nangmah Kha Siangtho Topa. Tuni-in ka kigen thute uh, ka kikop thute Topa, na minthanna, na gamzaina sak ta. Jesu na min kong pah. Amen. Kha Siangtho nangmah. Kha Siangtho nangmah. Oh, halleluiah, halleluiah. Pentecost ni a Kha Siangtho. Amen. Praise. Oh, lungsim takpi tawh tuni-in ah na mai-ah kong zong. Oh, halleluiah. Praise the Lord. Halleluiah. Halleluiah. Kha Siangtho nangmah. Kha Siangtho nangmah. Jesu nangmah. Kote Topa, van le lei a piangsak a tawntung Jesu nangmah. Keimah min a hong pai, oh, pan thupha ngah ta hen. Na cih mah tawngin kei nong mu kei ding na cih mah. Tuni-in ah Topa nangmah kong pahtawi. Oh, Jesu nangmah thupha ngah ta hen. Vangliatna tawh kidim Topa nangmah kong pahtawi. Oh, halleluiah, halleluiah. Oh, halleluiah, halleluiah. Oh, halleluiah. Praise the Lord. Halleluiah. Oh, halleluiah, halleluiah. Oh, halleluiah. Oh, halleluiah, halleluiah, halleluiah. Oh, nong itna Topa, nong itna Topa. Praise the Lord. Halleluiah, halleluiah. Kha Siangtho aw, nangmah kong sam hi. Tuni-in na lungsim takpi tawh Jesu sam inla, Topa nangmah ka sungah hong teng in ci-in na lungsim takpi tawh sam in. Kha Siangtho ka sungah hong dim in. Oh, Jesu aw, nangmah kong ngai hi. Tuni-in na tate hong muai in Topa. Oh, halleluiah, halleluiah. Nang bang om lo hi a ci Topa pahtawi khawm. I lungsim takpi tawh Topa pahtawi khawm ni khat. Ama mai-ah tuni-in lungsim khempeuh pulak hi. I lungdamnate pulak hi. Ama Kha Siangtho Jesu sam in ah Topa nangmah ka sungah hong teng in ci ngiat. Oh, halleluiah. Oh, halleluiah. Praise. Oh, nang bang om kei Topa. Oh, halleluiah. Praise. Kha Siangtho nangmah kong ngai. Oh, na lungsim, tuni a lungsim takpi tawh kiko ten Jesu mu hi. Lungsim takpi tawh Jesu sam ten mu. Tuni a Jesu nawk hi. Lungsim takpi tawh sam ten Jesu luah hi. Tuni a tua Jesu tua Kha Siangtho. Tua Jesu tuni a na mawhnate pulak hi. Kei bang lel mi mawk Topa, nong it khak zenzen ci. Na lungsim tawh pulak hi. Oh, na lungsim tawh tuni a Jesu, Topa kei bang mi mawk lel tuni a Ka mawhnate kisik kik in na mai nuai kong dong. Hallelujah. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. Lua oi Topa lungdam. Nang hong honkhia kei lecin kote Topa mangthang lo ding kei. Nang hong honkhia kei lecin kote beimang ding. Oi Topa nang honkhiatna Topa tawntung nuntak, tawntung nuntakna nong nuam. Oh Topa sim zo lo, gen zo lo, nong piak thupha, nong piak letsong, nong piak Kha Siangtho, nong piak nuntakna, Topa na min hong pahtawi. Kote Topa pumpite pumpi Jesu na pahtawi. Amen. Tawntung in a zomzom a tawntung a tawntung a tawntung. A tawntung tawntung in ka zomzom nang bang om kei. Nang bang. Oh, nong itna Topa tun hong telsak in. Nong itna tel nai lote hong theisak in. Kote nong it masa lo zong Topa nang nong it masa hi. Nang nong zongsuk hi tuni-in. Oh Topa, nong it luat manin Topa na nuntakna hong tawh Topa, nangmah nong tankhia hi. Keima tangin Topa nong thuak hi. Keima sihta nong si hi. Oh, keima thuak ding teng nong thuak hi. Oh, halleluiah. Hamsiatna panin, guallelhna panin, simmawhna panin Topa nang nong thuaksak hi zo hi. Amen. Oh Topa, khuamial gam panin khuavak ah Topa nong tonpih hi, nong kaikhia hi. Tuni-ah Topa, oh, nangmah in zong nang bang om kei. Nang bang om kei, nang zawh ciang nang bang om tuan kei Topa. Nangmah bek Topa man Pasian na hihna Jesu tuni-in na min kong pahtawi uh hi. Amen. Oh, nang lo Topa, kote in to dang nei kong hi. Na minthangna vanglian tawntung ta hen Topa. Halleluiah, halleluiah. Tuni-ah Topa, nangmah in Topa, kote sep man hi kei, kote thalawh man hi kei, kote pil man, kote siam man hi kei, nangmah hehpihna hang bek hi ei Topa. Tuni-in Topa lungdam ung, na tate nong kem a, nangmah Topa, nangmah Kha Siangtho kote sung hong teng, nangmah nong kamciam nong bawlkholhsaksa Topa na gam nuam, Topa nong kamciam thuphate nangmah nong muhsak, nong theisak, nong telsak man nuam ung e. Nong piak manin nuam ung e, Topa lungdam ung e. Tuni-in Topa nong ompihna thuphate, tuni-in na mainuah Topa na tate nangmah min phatin Topa, nangmah tawh kiholim khawmin, nangmah tawh kikhawl khawmin Topa na mainuah kong kunnate nangmah na mawkna hong suaksak. Nangmah tawh kinai semsemna, nangmah tawh zung thuk khakna, nangmah lamah kiheina, nangmah lamah kisikkikna, nangmah lamah Topa thakin zung thuk khakna hong sak ta hi. Kote nisim nuntakna Topa, oh, ka tuah ding uh ka mai ngat uh Topa, haksatna tampite nangman hong phulpih inla, dawimangpa Satan thangsiatna tuamtuamte pan kote ka kiatkhak uh nan, kote ka khut ka khe, ka mit ka kam ka awk, ka nuntakna, ka lungsim ka ngaihsutnate nangman hong kem in, hong cing in Topa. Nangman a vanglian a ziat lam khut kote nong tong. Tuni ka gen thute, ka kikup thute, Topa nang nong hehpihna hi, nangma lungdamna thu, oh, na thu nungta kammalte Topa, a za ngai mi khempeuh in Topa na minthanna, na gamzaina, nangma sa zung thuk a kikhelna, nangma lamah kisikkikna hong sak ta hi. Nangman Topa pangte sathau nilhsak hi. Topa lungdam ung, nuam ung. Hunte patpan a laizang a tawp nuam ta nung gualzawhpih nuam. Ka nei la hunte Topa nangmah Kha Siangtho nong. Zan khuamial sung cung kem ni tate i mun nuam in pumpi taksa tawh lam. Zing khuavak pha tawh nuam tak hang lui maban khat khat te nangmah deihna bang nong makaih ta hi. Zing ciang Topa, aw na sem a paito ding uh Samuel lai zong a pai nading mawtaw nangman thupha hong piaksak in la, a sette hong thupha hong piaksak in la, nangman a tuanna mawtaw lamsak lamthang sikkhial cidamin a mabante zom thei nangman thupha hong piaksak in. Topa, tuni takin Topa honte nong kan gualzawh nong piak thuphate lungdamin ka neih lai hong khempeuh na khut sungah ap in. Lungdam thuk in thu khempeuh Jesu Khrist na minin nangma khut sungah ki-ap in kong ngen lungdam in Topa aw. Amen. Halleluiah. Amen. Amen. Kikul la, la kong sin leng maw tawh. Ini hari kipan ma leng. Amen. Halleluiah. Bek bek zong tawm kei ve. Khop mau ve ve mawk e. Nuam mai mah tu guai. Topa ompih.